Halo sahabat sehat Puskesmas Bagor. Kali ini kita akan memperagakan 6 langkah cuci tangan. Yang pertama, gosokkan sabun atau hand rub pada kedua telapak tangan dengan arah memutar. Kedua, gosokkan telapak tangan di atas punggung tangan kiri dan sebaliknya. Ketiga, gosokkan kedua telapak tangan dengan jari-jari yang saling berkaitan. 4. Letakkan punggung jari saling mengunci, kemudian gosokkan perlahan. 5. Jempol kanan digosok memutar oleh telapak kiri dan sebaliknya. 6. Letakkan ujung jari kanan ke telapak tangan kiri, kemudian gosok perlahan dan sebaliknya. Langkah cuci tangan dapat menggunakan hand rub atau sabun dan air mengalir. Jika menggunakan hand rub 20-30 detik. Jika menggunakan sabun dan air mengalir 40-60 detik. Berikut adalah etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, menggunakan tisu. Yang kedua, jika tidak ada tisu, gunakan lengan baju bagian dalam. Yang ketiga, jika batuk berkelanjutan, gunakan masker. Budayakan cuci tangan demi menjaga kesehatan. Terima kasih.